empieza? Sí. Empieza Lumier. Tres entradas. Quien quiera mover la cabeza, quien quiera mover las manos. Querido Harold. ¿Cómo fue? Báilalo. Yeah. Quiero verlos. Más arriba. Más arriba. Y se la damos en 3, 2, 1. La barra mía en un formato siempre se inspecciona. Ya entiendo por qué la gente nunca reacciona. Tú tienes un flow como persona. Tú lo haces mover el culo, yo les hago mover neuronas. Y eso es diferentemente que mi estilo referente. Siempre si quieren llamen al presidente, el follone. Yo pongo todos los patrones y en esto de competiciones soy el más presente. Y siempre un poco más lo que me suelto yo, porque sé que tienes mucho flow. Pero hablando de barras y de temáticas, no. Ya entiendo, tus 30 minutos van a ser de cero contestación. No me gusta casi la respuesta. De pronto eso a ti te molesta. La gente no está buscando de esa esencia. Perdonen molestias, ponen de wow, quieren solo fiesta. Quieren mover su cintura. Quiero que me sigan y no están pidiendo literatura. En este momento están pidiendo más figuras, no literarias, sino como esta, mover cintura. Entrar lento, yo lo hago lento. Yo solo comprendo, a veces propenso a también errores que en eso pienso. Pero quiero deslizarme en el beat, conectar con el universo. ¡Tiempo! Vamos con el cambio de pista. Auspiciado por el señor Darka Beatbox. Fuego. Así que quiero a todos pendientes con las manos arriba cuando empiece el señor Darka. Generalmente, verte frente no me preocupo. De pronto están buscando tu sitio, también tu cupo. Tú eres el maestro del juego, manejo 4 elementos. Yo soy anglo, siento por ti, suco. Te suplo de tu posición, pues yo sé dominar la entonación. Mi emoción, estoy presente, es elocuente que mi conexión verbal o consciente. Pasar sobre mi mente, eso es transmutación. Te quiero cambiar de pronto de este llano. Sé que puedo hablar para gente que sea latinoamericano. Quiero cambiar el castellano que trascienda, que se llegue a China, Afganistán, cambiarte de planos. La gente se ahorra con solo 2 barras de contestación, ahora ya te borran. Hablaste de Ang, que lo socorran, porque te toca la leyenda y es normal que tú corras. Quieres ponerla bien y en esto te joden. No tener contestación te carcome, ya que hablaste de transmutación, brother. Mejor que busques al full metal, por esos brothers. Quítate la mano a ver si piensas un poco más. Por eso la gente de barras se satura. ¿Quieres que ellos muevan la cintura? Yo quiero que muevan la mente y aparte que muevan las urnas. ¡Tiempo! ¿Les gustó esta batalla? ¿Les gustó? Queremos ver si les gusta la rima, griten, Eso es. sáltela, bailen. Vamos a conocer la decisión de los jueces, pero quiero escucharlos aquí atrás también. Todo, arriba porque también, todos estamos por allá. gozando de estas batallas. Ok, así que decisión de los jueces a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Réplica! Darka. Vamos a Darka. Está muy Tenemos. difícil para mí. ¿Quién terminó? Ya saben, Terminó Teques. 4x4, 3 entradas únicamente. Listo, libre, Darka. Y se la damos en 3, 2, 1. Estos raperos que solo tienen flow, Lumier desayuna. Mejor que caiga la neblina y la bruma. Ustedes son los reyes del call center, entonces ¿por qué le están pagando al que no responde ninguna? Que están viendo cosas más importantes. De pronto están viendo algo que es más deslumbrante. Tú no eres constante, no eres ni importante. Tú eres jugar como estrella. Cruzo dedos, se pasó instantes. Vaya que merodeo, en esto golpeo. La gente está cansada que me lleve el trofeo. Con 2 barras te noqueo. Claro que yo soy fugaz al rap. Cada vez que me observan piden deseos. También piden deseos, yo solo lanzo mi moneda. Porque al final la fe es lo único que me queda. Tú puedes conseguir lo que puedas, pero quedas igual que
sentado sobre un muro, solo hueva. Se vuelve a trabar y no demuestra el nivel. Hay que meterles antes, siempre hay que pegarle al 100. Ya que hablaste de Caramel, no sé por qué votaron por él. No sé, el jurado es Harvey Dent. No es Harvey Dent, y tanto que hablas de cara. Hablemos de Corra, te gusta mucho por Catara. Quiero ver cómo de pronto desenmascara. Quieres hablar de dinero y trofeos, Lumière te saldrá muy cara. ¡Tiempo! ¡Ruido! Para la batalla, pero queremos escuchar ese ruido. Contágenos del ruido, claro que sí. Vamos a ver quién Bueno, pasa jueces. después de esta réplica. A la cuenta de 3, 2, 1. ¡Lumière! Ruido para Santi. Ruido, ruido.